Allah Gusti Allah anhuma saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas qala annahu satemene kelakuan kala dawu annahu satemene kelakuan kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwalu ma kutiba bil galami fil lauhil mahfuz bi amrillahi ta'ala inni anallahu la ilaha illa ana awwalu ma utawi kawitane barang kutiba kang den tulis apa si ma bil galami kelawan galam fil lauhil mahfuz ing dalem lauh mahfuz bi amrillahi kelawan perintahe Gusti Allah taala kang maha luhur sapa Gusti Allah iku anallahu la ilaha illa ana kalimah anallahu la ilaha illa ana utawi ingsun ini sak temene ingsun ana ya ingsun iku Allahu Gusti Allah la ilaha kang ora ana pangeran kang den sembah ing dalem wujude illa ana kejaba aku Muhammadun utawi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abdi kaula ingsun wa rasuli lan utusan ingsun wa khairati lan pilihan ingsun min khalqi pilihan saking makhluk ingsun man utawi sapane wong iku istaslama lamun pasrah sapa si man li ghadai maring ketentuan ingsun qada ingsun wa sabara lan gelem sabar sapa si man ala balai ngatasi bala ingsun wa syakara lan gelem nyukuri sapa si man li na'mai maring nikmat ingsun aktabu mongko nulis sapa ingsun hu ing man istaslama nulis siddiqon ing wong kang temen wa ab'atsu lan bakal ngumpulaken sapa ingsun wa ab'atsu lan bakal nangiaken sapa ingsun yakni yaumul ba'ats penjaga diri kubur hu ing eman wa ab'atsu lan bakal nangiaken sapa ingsun hu ing eman ma'as siddiqina sertani pira-pira wong kang padha temen kabeh yaumal qiyamati besok ing dalem dina kiamat wa adkhalalan bakal nglebokaken sapa ingsun hu ing man manistaslama nglebokno al jannata ing swarga tapi sawali waman lan sing sapane wong lam yastaslim kang ora gelem pasrah sapa siman li ghadai maring qada ingsun walam yasbir lan ora gelem sabar sapa siman ala bala ing ngatasi bala ingsun walam yashkur lan ora gelem nyukuri sapa siman ala na'mai ing ngatasi pira-pira nikmat ingsun falyakhruj mongko becik metu sapa siman metu min tahti samai saking ningsori langit ingsun wal yatlub lan becik golek sapa siman robban ing pangeran siwai kang sakliyane ingsun riwayataki dari Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabu pertama kali saya catat ning lauhil mahfuz kelaban perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala sebelum catatan niki catatan kula sampeyan beri kasah lauhil mahfuz sedene rezekenah judune ampune catet ning lauhil mahfuz syaqiyun aw sa'idun celaka utawa bejo selamat utawa tak selamat naudzubillah lanjeng umur panda umur ampun bae dicatet nek kabeh ini ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka pertama kali sebelum Allah Subhanahu wa taala mencatat semua catatan atas perintah Gusti Allah, saya catat kada pertama engki penekah tulisan inni anallah la ilaha illa ana
Allah Subhanahu wa taala menyatakan saungkun engkau ria Allah la ilaha illa ana, ada pangeran se wajib sempa kejaba engkau. Ini kata tulisan yang Lauh Mahfuz saya catat kade atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam abdi wa rasuli wa khairati. Neng Lauh Mahfuz juga catat di neng Gusti Allah tulisan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdi tang kebula wa rasuli bentang otosan wa khairati bentang pelean. Wah, jadi Kanjeng Nabi ini kepelean dari Gusti Allah. Manusia luar biasa, benih manusia biasa Kanjeng Nabi ini kan. Pelean daripada makhluk-makhluk sekian banyak makhluk, sayang kak jadi kekasih khataman nabiyyin wal mursalin, pamungkas atau penutup daripada para utusan dan para nabi, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain nabi-nabi ada saya catat neng Lauh Mahfuz. Kecuali nyaman Gusti Kanjeng Nabi. Neng Lauh Mahfuz dicatat la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Adanya mana makhluk saya pesanding binya mana Gusti Allah kecualinya mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkan Gusti Allah taala ada wa rafa'na laka dzikrak. Wa rafa'na yang kaknya mana kakeh dabun Gusti Allah deka Gusti Kanjeng Nabi dzikraka deka sebutenna. Artinya tak sebutangnya mah kecuali sebutnya mana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun pada orang maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah, mun tak maca syahadat senomor 2 tak terima syahadat wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Mun baca beda orang maca kalimat tauhid la ilaha illallah tak terima bi Gusti Allah Subhanahu wa taala kecuali Muhammadun Rasulullah. Sobung catatan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Adam Nabiullah wa anna Musa kalimullah wa anna Ibrahim khalilullah wa anna Isa ruhullah. Sobung saya baca cuma situ. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nika menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi nika manusia pelean daripada makhluk-makhluk ke Gusti Allah saya pilih Gusti Kanjeng Nabi. Manistas selama li qada'i wa sabara ala bala'i wa syakar li na'mai. Ning Lauh Mahfuz juga etoles di ning Gusti Allah atas perintah Gusti Allah sapana orang pasrah istislam. Merkene Islam ini kemana pasrah? Pasrah sepenuhnya dekat Allah Subhanahu wa taala. Al-istislam memasrahkan diri empon lecek nyak banyak tanya pasrah dekat Gusti Allah ponan arapa salat riama sopuning 2 maghrib teloan isya 4 zuhur asar 4 tausanya banyak tanya pasrah ponan arapa khomer ya mai haramaki arapa judi mai haramaki tausanya banyak tanya pasrah ponan mereka goca Islam. Sapana orang pasrah datang keputusan neremah dekatang keputusan wa sabara ala bala'i ban kelem sabar dekatang ujian wa syakara li na'mai ban orang kelem asyakar dekatang nikmat aktubuhu siddiqon wa ab'athuhu ma'as siddiqin. Maka orang sekelem pasrah dekatang keputusan atau betang ketentuan sabar dekatang ujian ben kelem asyakar dekatang nikmat pemberian aktubuhu siddiqon bekal catat orang ni ke orang siddiq orang seongkuan Islamah orang seongkuan imanah orang sebetul-betul ongkuan dalam pasrah dekat Allah Subhanahu wa taala. Ben kuakku ning dina kiamat ning yaumul ba'ats ning dina pecegah dari alam kubur bingko orang ria pecegah polong ma'as siddiqin polong ben orang-orang se pada bener saya pimpin tining Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Syarat telo montoro dadi orang siddiq
Bani Sadiq, Siddiq, yattasasadik Siddiq ni. Siddiq, orang seongkuan dalam iman ban dalam pasrah dekat Gusti Allah. Saya ni kak, orang se pasrah dekat qadaan Gusti Allah, pasrah de pasti na Gusti Allah, kepastian na Gusti Allah, kulit sampean pun pasrah bongkoan. Sabar dek katang bala ujian, asyukur atas nikmat pemberian, sekonek banyak tetap asyukur dek Gusti Allah. Contoh akin. Orang nikah mun aciling berempah rik beriin, maka orang nikah aroma sekorang. Ya beri berempah 10.000. Beda orang meri 100.000. Kuliah yakin sampean lebih berterima kasih dak 100.000. Wajar. Arab bolan pemberinya lebih banyak 10.000 penting 100.000. Mun menilai berempah nominal saya keluar, berempah saya beri ke sampean, saya bagi ke sampean, maka sampean akan menilai seberapa banyak, maka jadi saya paling asyukur. Tapi ketika sampean menilai siapa saya beri, al-mu'ti, tak ciling dek atiyah, tak ciling dek pemberian, tapi ciling dek sang pemberi. Ebri supluk anyar, ebri supluk laju. Orang asyukur lebih asyukur dak supluk saya anyar, wajar. Apa cereng supluk komolpol sesitu debuk terasenen sesitung anyar bungkus plastik lebih seneng. Tapi ketika sampai acilin siapa saya beri karena Yai Hamid Pasuruan dia supluk ria masih lepet carpet, tapi karena Al Habib Ja'far bin Syekhana Segah Pasuruan, Arya karena Sunan Ampel masalah. Kula yakin orang yang menghargai dak saya beri masih eporopah supluk sepikep tanda. Eporopah supluk bingko anyar gris berapa banyak sepikep tak bisa. Beli ada regen arapa. Beri Hamid Pasuruan. Beri Al Habib Ja'far bin Syekhana Segah benari hatam Al Quran tak bagi bingko karena ria mak pola kalaban supluk ria kuaku engko. Oleh pertolongan karena tenger karena yang kui engkau ajeling tak ajeling supluk ke tapi ajeling siapa saya beri supluk sarong BHS anyar gris bening lagi atlas ngepir jual tak maju beri orang tak ada cek ngepir ke nampak setrika beli boleh cek lepir-piran setrika nyaman lah ngepir poro burung BHS anyar. Tapi ketika sampean tak ajeling dek siapa saya beri tak ajeling BHS tak ajeling sarong ajeling siapa saya beri Arya sarong karena Ki Abdullah Pajaran berharga poro bingkok BHS anyar tak bisa seporan mun karo BHS beda tuh guna beja apa maling kok bisa tapi ria montak orang-orang saya pelean kok tak bisa karena kok beri secara langsung ria bi orang pas pakuwa mun sa beri Allah Subhanahu wa taala sampean beri orang seorang kelak semak ka Gusti Allah orang sesoleh begitu sampean menghargai pemberian tak celing berempa beriin beda orang andi 1.000 rupiah beri orang 100.000 kula yakin asyukur lebih banyak anda ke 100.000 cuma Arya 1.000 kok beri orang saya soleh beri orang saya semak ke Gusti Allah kebe sekep bingko sampai dompet abu duan ria bunyak kajana dari 1.000 rupiah ria arapa bolan mari camak bi orang saya soleh berarti tak menghargai nominal PC berempa banyakan berempa saya beri tapi angabes ajeling menghargai da orang saya beri apa boleh saya beri Gusti Allah merkan kulit sampian cek sampai ajeling beri berempa rezeki ya tapi abri siapa si Ar-Razik Gusti Allah ala ko biasa oleh 50.000 pas oleh 20.000 duh tak le rezeki cek biasan 50 oleh nang 20 lah 20 jadi siapa mun sampe na cilding 50.000 100.000 irang-rang saya syukur dan tak oleh banyak saya syukur
ngakane baru bereng mojaraki adur alhamdulillah reng pancet bersih mojaraki semojar innalillahi ya deh iya musibah dia tak mojaraki rek kancah mulai kabi tojuk ngalem metu gaya kakek tambah ngode kakek serak ngode engkau ada tahu lah sampai tok dulu terus bojaraki nama model dia lah doro masya syukur alhamdulillah ica dan tak bojaraki orang sambian terus alhamdulillah mun mojar derepna biasa biasa ini lah mojar mulai bojaraki orang waktu sampai kelero alhamdulillah kelat. Jadi orang ini kemun ngabes pemberian tak ngabes si pemberi tak lemah syukur. Paham kau jangan gue lagi. Jadi orang ini kemun aciling dek siapa saya beri Allah Subhanahu Wa Taala maka orang kelak bekal asyukur dek Gusti Allah. Beda orang tandi motor, kor landi sepeda motor, alhamdulillah. Beda orang andi sepeda motor aciling dek sandi sepeda pancal alhamdulillah sandi sepeda pancal tempeng tandi sepeda alhamdulillah setandi sepeda bisa jalan alhamdulillah tempeng si tak bisa jalan si tak bisa jalan alhamdulillah tenempeng ruwa tak bisa jalan si tak bisa jalan ki asyukur alhamdulillah ki odi lekan nyaman mon seneka mon orang neka aciling dek saya beri tak lemah syukur pak ajuling bini orang juratin tok di ngajuling bini tibi waduh keltop kelpas yang pelakot tok ya kelpas jajal mulai sabun disemukan telur alo kosot tok utak ngurnyang ini tele pemulai dari sambat tele ngak penakotan mek tak ngurnyang nah mesem ngak kok nako mesem ngak kok nako pas pakuak mon agereng kengon sampean ngabas juduh rezeki Arya siapa saberi Gusti Allah ilari letang rezeki ria lari letang juduh dharma ya mon karep tak tero kadaria terus ngeluk nyur obun li balik ketopak mata namolka elo ngaluncung terus dodo manuk monggo bengkong ketewel betes secakalan apaan boleh gerigi durine salah ya ngebaik tibi syiratin ya tak ndek kakek sing gak musen nyori suratin gak bintang film dadi rasa-rasa tak pantes ah boleh dadi lakin tak lem nikmat mon dadi gak nek kamu tak gelem nerima dek pemanggine Gusti Allah wa in tarada bil maqsumi ishta muna'aman wa illam takun tarda bihi ishta fi hazan mun kulbi sampean gelem ridho neremah da apa saya pandum bi Gusti Allah ishta muna'aman bekal odi nikmat wa illam takun tarda bihi ishta fi hazan mun kul manjenengan tak gelem ridho tak gelem neremah dak pandumen ishta fi hazan selamanya tak bakal nemu nyaman odit nyaman tak nyaman odit gelem neremah apa tak gelem neremah mun orang gelem neremah Pak nikmat odit ni kakur syukur gelem neremah sampe mun tak gelem neremah la ya harapan kok mek bede iya mata engak ruwa bae harapan kok mek pas cap tadi orang katari ya tak gelem nerema nikah adalah penyakit daripada iman mun tak gelem nerema deka napa sih jadi ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah repot nikah tapi gampang yo caki orang saya gelem pasrah dak keputusna Gusti Allah sabar dak balak saya uji tineng Gusti Allah ben asyukur atas nikmat saya bagi tineng Gusti Allah ngabas bener saya yabas bener saya nilai berempa beriin berempa banyak nominal lah tapi saya nilai siapa saya beri Allah Subhanahu Wa Taala maka orang nikah paki bekal pecegah dari alam kubur popolong ben orang-orang sesiddiqin orang pecegah dari alam kuburna macam-macam Pak beda orang pecegah dari alam kubur nikah aruba celeng beda
beda pecegah dari alam kubur nikah andi kelembeng beda tergantung amal. Apa dalil yaumul ba'ats ni dengan dalam Al-Quran beda. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Qalu orang-orang kafir pada ngocak, man ba'athana min marqadina, siapa sih menjaga diri tang tempat ketedungan ria. Orang kafir ni ke sebelum ni kayak seksa selama di alam kubur, menjelang yaumul ba'ats, menjelang hari pembangkitan, menjelang hari jaga di alam kubur, yaumul ba'ats, stop siksa kubur. Dalam rangka menghadapi yaumul ba'ats. Pertama kali sebekal jaga dari alam kubur, Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaga di alam kubur macam-macam, beda orang sa'ur baceleng, beda sa'ur bapatek, beda sandik kelembang, macam-macam tergantung amalah. Orang seneng alam kubur saya jaga ni kata kerja tak ada. Jaga di alam kubur sebelum nikah, orang-orang kafir nikah seksa zaman 40 hari Pak Ambu bi Gusti Allah. Untuk menjelang yaumul ba'ats. Maka orang kafir gelak aring cereng, qalu ya wailana, do celaka engkau. Man ba'athana min margadina, siapa sih menjaga engkau dari tang ketedungan dia? Engkau adalah tedung nyaman, meresek sangko abid. Jawab, hadza ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun. Yeri ya janjin Gusti Allah. Sebilan banodik neng tunya tak mengimani, tak mempercayai atas badana yaumul ba'ats, hari pembangkitan. Apa perluan Gusti Allah menjaga orang dari alam kubur? Liyujazihim, supaya Allah Subhanahu wa taala membalas sedaya amal perbuatan kauluman jenengan ning atas dunia. Ada sesuatu sekecil apapun perbuatan kecuali beda balasan pasti. Sekecil apapun perbuatan, min khair wa syarr, baik kelakuan gelek bagus atau bercoba, pasti bekal beda balasan dari Gusti Allah. In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun. Mun kelakuan gelek banyak bagus, maka banyak orang gelek nerima kebagusan dari Allah Subhanahu wa taala. Ben sebalika. Nah, nekara gak dinto karen umur cek sia-siaki. Gunaki untuk ngelakonin amal sebagus. Supaya penjaga di alam kubur paki kauluman jenengan polong ben orang-orang sesiddiqin wa syuhada wa salihin. Amin Allahumma amin. Saya neka orang segelem neremah pasrah dek ketentok na Gusti Allah, orang segelem napa nyamana sabar dekah balak atau ujian saya datang dari Gusti Allah. Saya nomor telo orang segelem syukur atas pemberian Gusti Allah. Balesna jaga paki dari alam kubur, orang gelak polong ben orang-orang sesiddiqin. Saya lebih hebat boleh wa adkhalahul jannah, ben orang kele janjiin swarga tining Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebaliknya dari istislam, sebaliknya daripada sabar, tak pasrah, tak neremah dek keputusnya Gusti Allah, tak sabar dek kebalak sedatang dari Gusti Allah, tak syukur atas nikmat Gusti. Wa man lam yastaslim li qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yashkur ala na'ma'i. Dan barang siapa yang tidak pasrah penuh atas keputusanku, wa lam yasbir ala bala'i, dan orang tadi itu tidak mau sabar atas balakku, wa lam yashkur ala na'ma'i, dan orang tadi itu pula tidak mau menyukuri atas nikmat-nikmatku dawuh Gusti Allah. Daar membeda orang tak gelem neremah dek keputusna Gusti Allah, tak gelem sabar dek bala ujian dari Gusti Allah, tak gelem asyukur dek nikmat Gusti Allah, falyakhruj min tahti samai walyatlub rabban siwai. Maka keluar kakek jak neneng benetang langit, jak neneng yata satang bumi, karena langit retang langit, bumi tang bumi. Neng neng kama kulit sambil.
nang tengah tasik sagawe Gusti Allah. Buruk atas gunung sing nyiptake Gusti Allah. Mun ben tak gelem istislam li qada'i, tak gelem pasrah datang keputusan, tak gelem sabar dekatang balak ujian, tak gelem masyakor dekatang nikmat pemberian. Falyakhruj min tahti samai, keluar cek neneng bebenetang bumi. Bumi ini kesak nyiptake Gusti Allah. Bene hasil solapan bumi ini kah? Bene keluar dari kantong ajaib ria bumi ria. Bene hasil napanya mana jerih payah manusia, bene hasil gotong royong, bene ini kemurni Gusti Allah sing nyiptake langit ban bumi. Etontung bi Gusti Allah. Cek neng bebenetang bumi kakemon kebedaan kada jeria. Tak nerema, tak sabar, tak sokor. Ben lebih parah dari nikah. Waliyatlub rabban siwai, nyari pangeran, cak pangeranan engkau. Apa pangeranan nasira? Cek deng la ilaha illallah, ada pangeran. Saya wajib sembah kejaba Gusti Allah. Tak yakon bi Gusti Allah. Tondung bi Gusti Allah. Cek anak tondung ring tua tak bengal mole kok. Ara apa mak tak bengal mole jong bapak nondung. Tondung bi bapak tak bengal mole. Karena bungkoro-bungkona bapak. Murid tondung guru tak bengal masuk sekolah, murid ara apa tondung bi guru nah. Kiai nondung murid soro mole tak bengal abeli ke ponduk ara apa bolan. Guru na ngamuk kiai na nontung jareng ponduk ke kiai saya bangun lari Gusti Allah saya nontung bene ulama bene kiai bene aulia Allah Rabbul Alamin jalla jalalu ta'ala azamatuh Allah subhanahu wa ta'ala. Wah ki mulai tondung pangeran tandir yang coba orangnya mai tondung lagi coba tamu ya tondung berarti saya tamu yang lu tak nerema ya mata ya tondung yang tak le mulai mon matamu ya cak bitabit boleh matamu ya ke kiai matamu ya ke kiai bonta sabo belotong manceng emes kasan ya awai mulai aja lah berarti lu dulu mulai sorong ngereng dulu enom engki cak kian tok dulu enom Kiai Abu Amar Tambak Rejo ini kok kereng orang. Mun beda tamu tore enom tak lem enom. Tore enom engki. Ngereng tore enom engki. More kalak seramakin dah ya lah ke. Ro enom tak lem enom ya seramaki je lah. Mula can saya tamu yang anu tak langkong kula istirahat dah. Itu lima oleh. Tak samaksa. Kecuali saya tamu yang kula Baka emak kaburu mangken kada kula kita mereka rong ki beda parlo ki banyak saya tora kina. Punten tak aganggu manjenengan tak istirahat. Oh kula lastare istirahat ampun alhamdulillah pun. Ampun saya pun santai kanto kawula sobung parlo. Tak apa-apa. Mulai toju tak omong sekali. Beda tamu ide aja. Tak omong sekali mulai toju. Tanya ki bike perlu napa? Dibudin anu beda parlo. Perlu napa? Tamu-tamu ngomong je ngonceng tanggal senapa? Kelopai jangan. Lederem mengonceng kiai mak kelopai. Tanggal senapa? Kelopai kok. Oh, tak mandut berarti orang ini. Ngonceng kelopai kedina. Mungkin mau nyari panitia aja cek watawara. Panitia cek tauan lalaro kelero tahun korang 2 bulan lah kelero bulan petok kok bulan lemak lah korang 2 bulan sekira panitia jangan di HP deh ya lah di nomor HP aduh cek gula lereng sepo kak dinto kiai tak di HP sengoda deh mamak tadi sewa tau saya suruh ngonceng ulah tepak panitia kita entos dia. Nah, jadi masalah matamu kering sakit khusus saja bitabit.
cukup dua aki beri amplop saya sakit tuli moleh. Imam Syafi'i ini ke tamu yang orang wabit, Imam Syafi'i kurang sehat. Orang ini keseneng bolong Imam Syafi'i, dalam moleh. Akhirnya Imam Syafi'i senondung tak saya, langsung angkat tangan kapi dan Imam Syafi'i. Yang kak tangan orang-orang senyanda Imam Syafi'i. Itu wai bi Imam Syafi'i. Allahumma allimhum adab iyadatil marid. Ya Allah paringin ilmu, paringin tata krama orang senyanda kula ni cara namun nyanda ring sakit. Perasaan. Ada mah itu akidah yang kok langsung moleh. Jak bitambit mun nyanda ring sakit. Abah nikah bedereng nyandek saben tepak saya terakhir nikah dari rumah sakit. Saya nondung kula tak saya mak tadi arundingan ning bebena abah jan kula. Ku tak abah nikah debu. Muhib dalam. Kong kondang mulai lah. Cok mau ngomongan dek gini wong-wong gini. Anu tak langkong nabi budak-budak luar anu. Aganggu dak saya sakit. Soalnya tangi bapak apa? Waduh. Termuka titik masih manfaat. Jadi kula bisa sampean daerah matu tugasah belajar nerema dak ketentona Gusti Allah, belajar sabar atas bala ujian dari Gusti Allah, belajar asyukur atas nikmat-nikmat dari Gusti Allah. Balak datang neka dak ke kaula panjenengan bene untuk merosak, bene untuk mancor, bene untuk merosakah kondisi atau keadaan kaula panjenengan. Karena kadang-kadang balak musibah nikah beda tusah tak seporah kecuali kalau bencara beri musibah. Beda tusah setak seporah bi Gusti Allah kecuali kalau bencara oleh musibah. Berarti musibah sekecil apapun musibah aneka ngorangin tusah. Korcak minta musibah, mon beri musibah berarti musibah yang ngorangin dekat tusah. Karena beda hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bu ma usiba abdun bi musibatin illa li dzambin lam yufar illa biha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bu ma usiba abdun tidaklah seorang hamba diberikan musibah bi musibatin satu musibah illa li dzambin lam yufar illa biha kecuali beri musibah kelak Gusti Allah teronya pora atu sana. Karena tu sana tak bisa seporah kecuali kalau bencara ibrit apa? Musibah. Walaupun cocok pakoh, cocok duri termasuk musibah. Mun sampean gelem sabar atas cocok pakoh, cocok duri, beling pakoh gelek, maka bi Gusti Allah tu sana seporah. Karena beda tu seporah kecuali kalau bencara ibrit musibah. Au darajatun lam yakun yablughuha illa biha. Otaba bekal ebrina derajat seteki bi Gusti Allah sekadi ma orang tak bisa mencapai derajat seteki nikah kecuali kelaban ebri musibah. Tetapi musibah ni keuntung na dua. Sokor kelum sabar lah. Bisa nyepora dosa, bisa ngangkat derajat. Sokor bisa nerema, sokor bisa sabar atas musibah sedatang dari Gusti Allah. Nikah hadis nikah. Mentar muka titik ilmu manfaat. Amin Allahumma amin. Mun beda orang tak sabar tondung bi Gusti Allah cek nang babentang bumi. Dharma. Bencek sampai kakek nyembah kangko nyari pangeran selain engko. Falyakhruj min tahti samai wal yatlub rabban siwai. Keluar dari babentang bumi, dari babentang langit, jeneng tas tang bumi. Benyar pangeran selain engkau. Mon kakek tak gelem dadi orang setelok ya. Termuka dadi ilmu semanfaat, termuka kaul panjenengan dadikan orang-orang saya sabar, dan sehingga kaul panjenengan paki penjaga dari alam kubur, pepolong ma'as-siddiqin wa syuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin Allahumma amin. Qala al-faqih rahimahullahu taala as-sabru 'alal bala wallahu a'lam bis-shawab. Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatik
آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للكتر أنثى وذكر ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلاتك يا علما نهضى بالخير نوفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا شفاء وعلى الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى